Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani, orenge swaba shinu rishukuru Mwenyezi Mungu we ariantsi na muwata leo. Radjuwa wanono, rawasuli pvanu sontsi pia. Mshukuriye watso wanu ya unono mwema. Donc, rawasuli pvanu leo. Ili motsi ridje, yani, haimana yo, rahunu dani rovontsi. Rende harumwa wontsi. Awo, zi mouvance présidentielle. Rende na uprésenter candidature nne. Ze candidature nne izo, alhamdulillah, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, ukaya, wakaya kovo dju, na ndraru zaka ontsini, Mwenyezi Mungu ajaaliya ya ukaya yake dju. Ile direct, na ndzima ya kontsini, henda direct, no, imwananyasi, mze wa hatru, mhuu wa daula, président Azali Assoumani. Ye, mwananyasi mhuu watru, Anis Chamsoudine. Apvo yo furaha nkuu harumwa si, i mouvance présidentielle. Yo yaka leo ribali ya candidature nne, eze mbili ziwaswili direct. Apvo rina mbili ya ne ya ridungu pia zadjiri harumwa eze voti, randzo mpangiho hazo. Sisi mouvance présidentielle, ridjihudumu rende harumwa ze voti. Uka ngarifanyao hazi, sina takriban maha mili pvanu. Ranga ye processus inu, ha ujimlifu ya wa Komori, upande wa politique, ni mwe mwa daula, ha upande wa tofauti, no ya nyuma, ikao wadja dumu hata wendo mavoti. Ukawa ya hunu nyontsi pia, kapvatsi azizi, kapvatsi référendum. Apvo wandru wao kadjadju sisi rika udjihudumu harumwa eze ngazi wa pia, Ili riwaswilishe emidzo yahatru, emili risari kuwa wetswa dju. Rihanso vumwa, ribakisha ne mili kama Mwenyezi Mungu apvende. Ili riwaswili harumwa eze résultats zinu. Apvo isho, shabaha shihu na furaha nkuu hatru dju. Yapvo, campagne ni complété. Natsodjeza uka ezi kaza ndrongoo zinu, zika udjiri harumwa ye midji mdzadze, wananyasi waka makandida. Awo, amfikiri ukaya hena wandru na wadjezi. Izo wo waona. Almurad, ze PV. Na kinyume ni baadhwi ya wandru wambao, makesi haya, iyo ye sharia, shahazi wotishi, anti, au enu, au na wakati, wandru wadjo urambua, wadjo uona ukaya, le kesi la heze voting lo harumwa, yo haki, lihifadhwiwa. Zo zandziwa harumwa code électoral. Lazima lihifadhwiwa. Yahifadhwiwa. Sho wenda waka uyawaza. Wende waka waza isi yayo, nda wawo, waka harumwa ze biro izo. Hata wala wambwa warohe, baadhwi ya hawo, wende waka apvo, wende waka uwaza djana na juzi, wo masiku. Wende wao, ndo waka uwaza, ye makesi yayo. Yapvo nge, upande wo tsena, lazima rudiri, djifereshere, ushe, marahaba wananyasi wawo, ukatiba ukaya waharaya, ze urnes zimenyewa, zitsiranganyiwa, sha wadungu ye processus, ikao baadhwi ya magazeti pvanu wamba mascarade, muna djeleka ize mascarade, izo ngazifanyishiwao RDC, zifanyishiwa namna iyo, uka karidja paro ona, ukaya, ani, au lieu ya ucultiver civisme ilo harumwa entsi, sha, ya rewa, e maraya wao wadjionesa ukaya ngwa respecteo. E sharia, hauka wao wambwa warohe, kwadja roha, e makesi yahifadhwiwa. Wayadunga to pale, wende wawaza. Ono, sha ngambwa yo mascarade, na yo mascarade ikao, katsiona mahala hasasi, udjua, na mascarade ni sikovira. Na almuradi, mahala pvakovira mascarade tsena. Riziono Kenya, riziono RDC, mfano wa ndrongoo, nga wandru wafa. Una alhamdulillah, kinyume tsena ne magazeti ikao ngwa mal de sensation, ma journaliste wa mal de sensation. Wamba uka wandru wafa, mkapvatsa tambu ya hafa. Baada eka sisi nde ntsi ikao, alhamdulillah, hena miujuza, mndru udjua hufa, halafu kadzihwa. Uka wandru kwatsudjua mahala wenda. Ha, harumwa madziho. Ha, madziho wandru wenenda. Ya, honge. Zo voti zipviri djana. Ngarishukuriao Mungu, ya juzi, djana, e CENI watekeleza eza hawo. Hautimizi. Sisi mouvance présidentielle na hususwani sisi direction de campagne ya président Azali, ngariferesheawo ye observation internationale pia. He namna wadjitekeleza. Karitsina hata manongo rilaumuo ye observation internationale yafanyishiha. Hauka ngaridjuwao ukaya izo zahambwa mfano ne Union Africaine, ndiyo, ne Union Africaine mfano, ikao ngaitiao balbala. Izo recommandation. Na sisi ngaridjuwao uka nul n'est parfait. Ngono, izo recommandation, watsaha uka harumwa baadhwi za mahala, ndrongoo fulani, zasupvira namna ndjema. Bon, sha wala, bien sûr, wanu ma journaliste yo katsu mlaumuni, mana nde heli ya ma journaliste, ndo taba la wamba, ha? Wanu kona imbabi, wandru, ha? Waifanya en titre, yo katsu mlaumuni. Sha, ze ndrongoo zafanyiwa ne Union Africaine, wasaya, wafanya recommandation, ikao ngadjo demande sirikali, wazitenir compte, harumwa formule sharia za nyumeni, ha, watenir compte. Le suala la ukaya ngapvo waka déséquilibre harumwa ze moyens, ye sharia shahe ze parti politique iruhusu mndru djo kabala Abdul Wahab, mndru ne shelejide. Sha iruhusu, ukata mndru djo ufanya tsahe pvondze, mbe msaada, harumwa voti hunu. Eka nge lazimu itsike namna iyo, nge lazimu madéputé wadjiprononce, eka ngapvo sharia za nyumeni, almuradi. Franchement, upande wahatru, karitsina hata critique quelconque ya ufanya harumwa observation internationale, adjiboni. Par contre, zo zamba, riono des manœuvres za ma résidents wa pvanu, wandru warumwao na organisation internationale, rono ze manœuvres wakaozifanya, ili wasane watie trouble harumwa ye processus inu, sha wandru za inu ntsi ya lalamaze ha wendji, wandru wa fatiha zindji, warirekebesha ze mbio zahao za bure, ze voti zifanyishiha, ngarudi usoni, wassalamu alaikum. Ali Abdou Mwinyi, Hadi FM. Mna masuala mendji, ikao ela mwando, kwezi bwana directeur de campagne, riono ngapvo dossier circulé ukaya emakesi kayawaziwa. Sha zila, she CENI watsuna wakantsi wa résultat otowa. Ela pvili, ilo spécialement Ahmed Msaidie. Ikao, wende pvamwena he campagne ya he mouvance, hari tsena wende mashimila he parti rapvi. Ikao hari bari swala Ngazidja, wenda au deuxième tour, amwe gouverneur Sefa Rwata na Abdou Soefo. Kandja djuwe, e mashimila he parti rapvi, pvamwena he mouvance ya Azali, ngwambo nze makati yanu. Amdjopveza ndjibu ilo. Ye radhi. Hodji nimefuya hao. Haina mndru ikao ngwamini uka ye radhi, lazima ya vote Sefa Rwata. Lazima. Eka kadja mvoti, rizidjuwa, apvo nge mani ne shama. Na we shama ngandjo djiprononcer après. Sha haina mwana shama wa radhi, lazima avote Sefa Rwata, wo nde candidat wahatru. Zadunga apvo zahe makesi. Nganyi ne ruhusa. Bon, ngawala ka umenye makesi hawo, ndahuvini, baadhwi ya midji, hau midjini hawo. Sha nganyi ne ruhusa, mwende Maweni, hau mwende Kwambani. Ha? Mwende Usibo. Omahale makesi yarengwa yabaliwa, mwenda. Ewo wayawaza ndo, wayawaza ndo wandru waka harumwa e biro. Wawaza ndo wandru waka harumwa ze biro. Kidja kaulazimu mdje pvanu, mdje mriuzise le suala ilo nyi en tant que ma journaliste, kaulazimu ke mwende mdjuwa réellement. Ngono. Na sisi ngasi ma fier ne comportement iyo yafanyishiha, parce que wo wakati wambiwa wende, wadjimobilize wende. Ono, wende. Na sisi tsena pvatsu, rifanye hena za ufanya, tarike sûr ya ukaya, haina mndru ikao hapveha kesi, yene wende wawaze, ha, ili wandru watowe taradudi. Pvanu ngapvo midji wakaurwa we makesi wawo, wende, ngono, no yakasele, zisele zika toujours. Zikasele, uka ngamdjuwao ukaya, wananyasi, wakati ka warambuwa ukaya, ushiko tsunyoha, warambuwa. Omandru wamenye. Ngono, nga wandru waka wahara watrawa. Sha, alhamdulillah. E makesi, d'une manière générale, ya préservé. Eka izo hamba. Ngawe sûr nizo hamba. Ya ukaya, e makesi kayawaziwa. Yapvo nge lazimu wo, eka wananyasi ngwaona une once na yumo mtiti wa demokrasi, wende washtaki. Eka kwadja shtaki, apvo wakahamba ndapvo. Tsidjau kwezi? Ewa, bana. Ayam. Ayam. Ibrahim Ahmad Mze Ayam, VRTV. Suala la hangu ndo ukaya ze ntsaguzi zinu zifanyishiha, CENI watowa ze natija ha dharura, sha warukono wakoshelana nao hata mpaka ndapvasa inu kwadja kubali, ya ukaya washindi hanu ngwadjilindiyao, ya ukaya ngwadjiwazao ukaya ze ntsaguzi kazidjafanyishiha. Eho liho ndanyi, nganyi na fikira hindrini, hulawana nele suala linu, na ula mparo waho wanantsi, ili wandru wende harumwa namna wandru wende ukaya kapvadjafanyishiha ni ntsaguzi harumwa yentsi. Kazandenge mfano wa mndru mdzima, Colonel Swali, ancien chef d'état-major, mhono wa mabala kahende harumwa bureau enda djusa, enda bia mndru kadjusa kiasi tsiloli, ewa, uchaguzi kaudjafanyishiha. Ibala kadjaka harumwa bureau ya vote, ele kesi adjusa gani? Ha? Atrenda voti votasi. Wono harengwa, wontsi pia wa voti. Ebala kamdja na mwana mwarenga mafoto. Ni wanyunyi na hila. Ha? Ni mwarenga, ena mrenda foto hao. Ili kudjafanyi hadje. Kudjafanyi hapvo watsutolwa résultat, uka kwadjahundra watsuhundra. Ha? Wontsi pia wende wa voti. Wontsi pia wadjuha wamba na amenye. Ze voti zifanyishe. Sha pvaha. Yo haki yahawo. Na lazima relewane. Wamba ukaya, kwadja kubali ze voti yo affaire yahawo. Sisi rizikubali, ngamonao. Ha? Rikubali, ye daula ngedjo henda. Ha? Ye daula ya Komori, inu daula ya demokrasi, wapviri voti. Ha? Ze organe ya lazima idjiprononcer. Idjiprononcer wo, yandise CENI, ngapvadjo Cour suprême, inshallah. Ye daula ngedjo endelea. Na holiho, inu daula ya demokrasi. Hena atsukubali, mfano wewe, kakudja kubali yo affaire, ha? Yo ketsi affaire he daula hata, sha ngaromba wa Mungu. Heli kawo raisi wahe daula. Colonel Azali Assoumani kala wa uzamba, ukaya rishiliane sontsi pia, ukaya inu ntsi hatru sontsi pia, rifanye hena za ufanya rike pvadzima riunde, na ze nafasi za ukaya wandru wake pvadzima waunde, ye ntsi ngizo, wala izo tsi ndrongoo ikao ngudjo zishililia, wala izo tsi ndrongoo ikao sisi ngadjo zishililia, kala za utsanganye pia riunde ye ntsi hatru. Eka ngapvo wadjihantsi uka ngwaona nvuu na mvume za ushinda watabiye ye daula, yo affaire yahawo, yo tsi hatru. Kwa sababu huna mwezi inu ngapvariana madeli djuwa. Mimi kusani compléter directeur de campagne Mbawe. Juste na bukaya, pvanu, sisi kartsulinda wala ma adversaire wakubali uka eze voti zikiri au kazidjakiri. Kawenda harumwa uchaguzi, hama nde heli directeur de campagne yazieleza, eze organe zakaubaliya uchaguzi uwo. Zibaliya uchaguzi uwo hata muhundra pvaha. Wastehi omkawaida wahe processus iyo ne namna hawo. Eka leo pvwadjuha wandru, wamba ukaya sisi, ngarandzao à partir de 4 heures, ze ndrongoo zinu ziziye, ili djirambilwa ukana pvanu wadjaka voti Komori. Waye, hama nde heli directeur de campagne yahamba, ziprévoyelwa harumwa e code ya ukaya nge lazimuo, eze voti zihifadhilwa. Apvo ala kulli hali, ngaridjo rantsi wandru. Twa madami mwili, sha ndo wadhwaminishiwa ne processus, wadjo rantsi wandru. Ndo wamenye ze ndrongoo izo. Donc, ye apvo sisi, kartsulinda wo, ma adversaire wahatru warikubaliye kabla kweli, rihundru voti au ngaridjahundra, sisi, ngaridjikantonewo ya ukaya rindjiya harumwa processus, wo wandru wakahenda harumwa eze hele zinu wende, wadhwaminishiwao neze natija watowa usiku wa djana, mwono karandiso feti randzi djana, apvo ngarari profite ore lalike wandru wahatru leo, 15 heures ore étage, wadje apvo ridje rifeti tsena. Kwa leo yinu, donc, apvo ngariwakinishao ye ukaya, eze voti, rihundru Ndzuwani, rihundru na harumwa ye raisi wahe daula, ribakisha na Ngazidja, na Mwali, karidjo zihundra kamwe wamesha, karitsuandza rurambia, urambia, wakiri, hau ngwadjakiri, ashi. Yo tsi ndiyo rili. Assalamu alaikum. Sharana al-Watan. E mouvance mkana ya makandida wanu. Yahe président al-Imam Azali, na yahe ma gouverneur. Mndru akahelewa ukaya eka Azali ngo nde direct, ngudjo dungana nde na wo, nde direct wo wanu. Namna mndru akaona ze meeting, mndru akaona ma waunganyiha. Na hunu ngarono ka Azali hende, e Mndzuwani hende. Sha Mwali na Ngazidja kwadjenda. Kandza nidjuwe fasiri mwini kawe yapvo. Yapvo ka Mwali na Ngazidja kwadjadunga ndro consigne mwatowa, hau yapvo ngamniko fasiri henu. Na marahaba, bana, sharia mshindzi sha Komori kazidja hantsi voti za liste. Kazidja hantsi voti za liste. Ngona, kanga voti za liste, yapvo effectivement ke tête de liste hahundru, yapvo wandru pia wahundru. Nuke djahe. Ye voti ya hunu, yambwa scrutin uninominal. Nde mwanadamu wa. Yapvo sisi karidjodjuwa rindjie harumwa ezitswa za wandru pia. Ha, wala président Azali karidjodjuwa rindjie harumwa ezitswa za wandru wontsi pia. Ngono. Lazima ye maraya waona enamna waonao rais wahe daula ne namna waonao o makandida, o gouverneur. Ngono. Apvo nge mndru yahambia hadisi iyo, mwambie yaredjee sharia mshindzi. Inu tsi scrutin de liste. Inu scrutin uninominal. Donc, mwanadamu no wandru wavotiwa. Mwanadamu no wandru wavotiwa. Inu namna yahe sharia mshindzi sha Komori sha hantsi. Salim Abdallah, Jabal FM Ikoni. Mi ngamina maswala mayili la handani. Mkado rongowa le swala lahe gwa, kalo le tisombapvi sha hamba lidja swawabu. Ye gwa hukaya baina ya 60,77 na 36. Ya, bibi Farwata mndru ngono hama, kandzani mwisele swala lolono. Est-ce que mkinaya, zinatija zila, hau mwono hama, mlatsa mbapvi wana nukta kapio nde hau djuwa na pvala, kamtsina mashtaka ukaya. Yaani, ze nukta zila kazidje namna za lazimu la pvili. Ni wakati mdziro. Ema supporter wahanyu mdjuwambiaje, namna ya wadjodjibaliya, harumwa ye hawa, ya hu hari pvanu, atwa ikuru wakati mdziro da. Ah, hele haweli yo, wandru walona isi. Bon, juzi wo wakana usi juzi hao, mbili, pvala ne funda. Wakana usi waswa pareni, après mwana arohe waroha. Aromba mkwe kazi kaza pvala. Pvanu hunu ngapvo daula ishele. Harumwa entsi yinu ngapvo daula. Nandzo rikubaliane uka ngapvo daula, ze ndrongoo zadjiri, za hwenda ramenye mali ya daula. Harumwa ze bureau de vote. Ngandzo ike clair, uka pvala zila mali za daula za menya. Ngono. Bon, hu manifester nde hama nde ma gilets jaunes, iyo kana uziya wanu. Sha wo ndo uzilo. Ngono. Sha wo menya, zo tsi ndrongoo yakao mndru lazima adjihentsize uka. Zo ndrongoo ikao ngazidjo zirahantsiwa. Zido endelea. Halafu le swala la handani laho, udjibu. Ukaya haina mwanadamu, nguvoti he namna yeye yaonao. Ngono, harumwa ze voti za hunu Komori. Sha mna hamba besi mdjo djibu wandru wadofanya scrutin de liste. Wadofanya proposition pande uwo usoni renda we. Dore ngamba ili. Fatuli Said, RTS. FS. RTS. Ya demi. Oh, kautari djuwe mana wamtolwa résultat provisoire. Ngazilinda zende ukuru, zitolwa définitif. Ikana wende hula wapvehwa revendication. Recours yonesa ukana ze pourcentage zahanyu zisihi, ngapvo candidat mndru adjipvala zaheya. Yonesa ukana ibidi mwende deuxième tour. Enga mdjipréparé udje namna heli suala. Mdjipréparé ne deuxième tour. Parce que sharia shaba lazima katuste, sisi katsina problème ya uste sharia. Haina namna sharia wadjo djitekeleza ngasi tayari. Katsina hata mba umani ndasi ne sharia. Kanga wandru wamana walona umani waona sharia tsi nde kinasi. Ha sababu mbili. Riamini kweli kwa sharia sha mwiso tsi djabo ya haya. Nde sha Mungu. Sha harudi yari amri sha harudi amini ni sho shifanywa wanu wanadamu. Tsi djabo kwezi. Oho dari. Wolo pvanu. Haya mafundisa ni pvanu. Ono hao. Awo haina sharia wadjo hamba si ngasi tayari rishiliye. Katsina umani na sharia. Wala katsina umani na mndru usha. Yaani kiwa ye fursa uka yambe sharia. Si katsina umani. Na koke sahamba, awe sahamba. Ntsina zofanya. Onge sisi katsina umani. Ngapvo walona umani na sharia, sha si tsi nde kini. Pvanu, complète, pvanu yo nde heli. Kaundra daru mwa voti. Toka mdzima hundru, mdzima kaka hundru. Izo nde zadjiri pvanu. Ngapvo leo, ngari ambiyao wananyasi, waelewe ya ukaya entsi inu yahatru sontsi piya. Eze voti zende ha upvira harumwa ze ndziya za kawaida. Leo, wadjahundra. Yo nde heli. Sha, ndapvala pvwa directeur de campagne, karina wabuliya entsi inu, ni hatru ndasi nawo, inu ntsi ya sharia. Karina wabuliya watre msadjadja, harumwa entsi inu na menace, harumwa entsi inu. Na wake radhi ika ngwona zofanya, e sharia shiwaruhusu. Wende iho e Cour suprême. Ewa, nzo rongoa tsena. Ngarmenteneo, labda kaila mascarade, yo mascarade, ndo tuteleza hada. Sha ngarmenteneo bwana waziri. Yo mahadisi kutofanya hada, kuka ukensha, katsi ukensha. Le suala lahangu dzima ndo ukaya 2016, hukaya vice-président, candidat vice-président wa Mamadu, wakaya bureau za vote zamenyewa Ndzuwani, mfanya recours, wafanyiha exceptionnellement, ilo shamba troisième tour. Yakofanyiha handani Komori, ngozidjuo, parce que mndru wa siasa wa handani, chapeau. Amuradi, sera bila inali handani, ndi mwahamba kila handani. Donc, ridungo le djibu mwaheza. Leo, ngamkubalio ka bureau za vote zamenyewa, donc, apvo ngapvo wa Komori, yakobidi wadjitamke, watsitamkulwa. Ika ndo pvi yamenya, isho sharia ndo wadjo henda, wafanya investigation wadjo yamenya, wamhukumu, iyo za mbele. Sha wala maraya, wakobidi wavoti, wende wavoti, wafanye déplacement, wende wavoti, wowo, ze bulletins zahawo, kazitsi comptabilisé nulle part. Namnadje, owandru wawo, wadjo unikiwa ze haki zahawo, wadjitekeleze djo wasaya. Mkazo ya. Wallah, hata wallah. Thumma wallah. Eka sharia wamba ukaya wao nge lazimu wende wavoti pvapvo, sisi katsina hata problème. Hata. Suala tsi lilo, namnadje, wadjo Sha tsi, ya, bo, nge lazimu wasihe, wasaisisse ze juridiction. Bon, lazimu wasaisisse ze juridiction compétente. Sisi katsina hata problème, kamwandzao, wa exercer ye droit wa wayo. Na baadhwi ya makandida, ha? Bon, non, sisi katsina problème. D'ailleurs, hata djo djibiwa, ngenu amani djo lifanye ili ritsahe ma responsable. Ndo wandru, esi kali wandru utsahe ma responsable ya wandru waziya wandru, watsi exercer librement. Ha? Ye droit yahawo ya udjuwa wavoti. Yo katsina hata problème. Ha? Ewa, ha. Ametsikandza na leo kavalo, kwadja zingirwa, pvanu wadjitamka. Ya, d'ailleurs. Ha? Wadjitamka. En plus. Wavoti. Yapvo pvangu wana ndrongoo mbili wadjo wende wafanye. Kisha riye hene ne wao. Wadjo shitaki mndru ya wamenyela ze nvuu zahawo. Ya. Hauka ze nvuu, ndo makoko na wandru hazi zire wakenda wabaliwa. Ikapvo ate, ajabu, wasa wakobalwa ni wo, wabalendwa harumwa ze biro wende wavoti. Djabu kuwa wo makandida wakotowa ze amri zo, wao wavoti. Halafu, apvo wandru waka, wale wamenyele ze nvuu zawo wadjo washitaki bontsi, warende watsahe kuru kaya sisi, hazi rafa ya kedja mwaswilini. Ndiyo nde ya pvili, wadjo tsaha wao, warende shitaki wandru wamenyele ze nvuu zawo. Sisi, hama nde le directeur de campagne hamba, ngaridjuli, nezo sharia idjo hamba. Kapvatsi mndru ndo namba ushahidi ukari kana fuvu harumwa mmenyo ze ndrongoo izo. Ngapvo wao, maraya wao. Inyi ma journaliste, mese mdjo fanya ndo kamwe ne mwamba ukana wende mwashitaki ndo mlatsani ze nvuu zawo. Badala udja mndru uzise sisi. D'ailleurs, iyo nge redjezao kweli harumwa video, mwayiona nyontsi pia. Ze ndrongoo zinu wandru wanu wazandza ndo ze voti zinu. Ka hata ngapvo mdzima ka candidat, yenda yakaulila. E furaha yahahe yaona uka alhamdulillah, tsola pvange candidat, yawenda président na uonese likoli yahahe, yasomea. Kamrantsi, banyina nkali izi, baadhwi yahanyu. Ha? Muono e video iyo, yawo iyo iwonesa uka yakubali. Zinu zinu zifanyisha halili, haishe ndo wamzaya. Hawahisheleya. Alhamdulillah, sami tsi waswili. Mwono, iyo mwiwono. Mi tsine nafasi. Mwiwono. Assalamu alaikum, kaza.